Ko e tau tokanga ʻi he kalasi ko eni ki he taha e meʻa mahuʻinga naʻe hoko, pea naʻe tokoni ʻaupito ia ki hono tali ko ē ʻe Tonga ni e lotu, ko e tafoki ʻa Tāufaʻāhau ʻo lotu. Ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa naʻe tokoni lahi ʻaupito ia ki hono fakavave e ngāue ko ē ʻa e kau misinale, pea mafola lahi ai e lotu, ʻo te ki Haʻapai mo Vavaʻu. ʻA ia ko e foʻi kalasi ko eni te tau sio. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e lotu ʻa e houʻeiki. Mahuʻinga hangē ko e tuʻi. Meʻa mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua hotau tuʻi. Ko e ongoʻi maʻu pē ʻoku hohaʻa he ʻoku faʻa sio ko ē ki he ʻafio ʻa e tuʻi ʻi he malumalu ʻo e kau faiako ko eni mei he ngaahi siasi talia fakasōtoma. Ko e ongoʻi pē ʻa e uesia pē. ʻO pau te fakapā mo fakakaukau ki ai. Pea fai kiʻi makapuna ko eni ʻo e Tuʻi Tapu mo ia. Naʻe ʻomai ia ʻo papi ʻi he siasi Uniting ko eni talia fakasōtoma. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu faʻahinga fekauʻaki ia, fetaiaki. ʻE faingataʻa ʻaupito hano faʻahinga, ko e ʻilo pē anga fēfē hano fakamāvae mo hotau tuʻi. Ka ko ʻetau sio ʻi he kalasi ko eni, ki hono tali ko ē ʻe Tāufaʻāhau e lotu. Ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa naʻe tokoni ki he mafola e lotu ʻi he kamataʻanga. Naʻa tau tokanga ki he poupou ko ē ʻa e houʻeiki he kamataʻanga ko ē ʻo e hake mai e lotu he kau misinale ko ē naʻe ō mei he 1797. ʻA ia naʻa tau pehē, naʻa tau sio ai. Ko e houʻeiki ko ē naʻe fetaulaki mo e kau misinale ko ē naʻe ʻuluaki ō mai ko ia, ko e 1797. Ko e ngaahi taimi ko ē naʻa nau tokanga pē nautolu e kau misinale koeʻuhi ko ʻenau koloa. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha koloa ia ʻa e misinale, ʻikai ke nau toe tokanga nautolu ki ai ke maluʻi. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te nau fiemaʻu, ʻa ia ʻoku manatuʻi foki ko e ʻuhinga naʻe mate ai e foʻi toko tolu ko ē naʻe tāmateʻi ko ē ʻi Haʻateiho. Ko e pehē ko e tangata Hihifo naʻa ne kole meʻa meia kinautolu kau misinale pea ʻikai ke ʻange ʻe he kau tangata. Pea ne haʻu ia ʻo sio ko ē ki he kau tama ko ē toko tolu ko ē pea ne pehē hono faingamālie ʻo nai ke sāuni ai ʻenau angakoviʻi ia ki heʻenau koloa ko ē naʻa nau sio mai mo ia. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ko e meʻa pē naʻe tokanga ki ai e kakai Tonga ia he ʻuluaki ō mai ko ē kau misinale, ko e koloa ko ē kau misinale. ʻOku tui ko e ʻaho ni, ko e ongoʻi pē, toe hē pē lotu ki he meʻa tatau, ē? Mou fakakaukau ki he kau faifekau ko ē naʻa nau nofo ko ē he ngaahi siasi ko ē talia fakasōtoma. Ko e ʻuhinga pē naʻa nau nofo ai ko e koloa ko ē ʻoku ʻange maʻanautolu e papala, ē? E fale mo e kā, meʻa ko ē mei he paʻanga, ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ʻoku tau toe foki pē tautolu ki he tūkunga ko ē naʻe kamata ʻaki mai, ʻi he taimi ko ē naʻe haʻu ai e kau misinale. Naʻe kei mālohi pē he taimi ia ko ia ʻa e tui ʻa e kakai Tonga, ʻe kei ola lelei ange pē ʻa e tui ki he ngaahi ʻotua ko ē ʻo e kuonga muʻa. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he kamataʻanga ko ē haʻu e 1797, 1822. Manatuʻi naʻa tau sio he uike kuo ʻosi naʻe ʻi ai mo e toe kiʻi feinga e kau Tahisi naʻa nau ō mai ki Vavaʻu ʻi he 1824. ʻA ia ko e, manatuʻi ko Misalole naʻe haʻu he 1822, ʻAokosi 1822, foki ʻOkatopa 1823. Haʻu leva e kau misinale Tahisi ia ki Vavaʻu ʻe toko tolu he 1824. Hanga ʻe he kau Vavaʻu ia ʻo fulihi nautolu, nau hoko pē nautolu ko e kau hīteni. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ē? Naʻe toki foki mai pē toko ua he taimi naʻe tali ai e lotu ʻi Tonga ni, ka naʻe ʻikai ke toe lotu e tama ʻe taha. Naʻe mate ai pē. ʻA ia, ʻikai ke tau fuʻu maʻu tautolu e fakaikiiki e meʻa ko ia. Hangē pē ka tau ʻilo pē ʻi Vavaʻu ʻa e hako e kau misinale Tahisi ko ē naʻe haʻu he 1824. Pea haʻu leva e kau tama ko ē naʻe ō mai he 1826. Ko e meʻa lahi eni ʻoku tau talanoa ki ai, naʻe kamata ke liliu e fakakaukau ʻa e houʻeiki ʻo Tonga ni ki honau ngaahi ʻotua. Kamata ke ongoʻi e houʻeiki, ʻoku ʻikai ke lava, ʻoku ʻikai ke tokoni e ngaahi ʻotua, ʻoku ʻikai ke haive e ngaahi ʻotua muʻa ke tokoni kiate kinautolu. Ngaahi meʻa naʻa nau, ē? Tupu ai e tui ʻo pehē, ko e founga pē lava ke maʻu ʻaki e koloa mo e mafai mo e ʻilo ko ē kau papālangi. Manatuʻi ko e fakakaukau ē ko hono tali ʻenau. ʻA ia, ko e talanoa eni ʻa Lātūkefu. Pehē Lātūkefu ia. Naʻe mafuli e meʻa ko e fakakaukau e kau Tonga, e houʻeiki ʻe niʻihi ʻo Tonga ni. ʻOku kamata ke nau tātālaʻa ki he mafai ko ē ʻo e haʻa tuʻi, ʻo e ngaahi ʻotua muʻa. Ka ko hono ua, naʻa nau sio ki he meʻa ko ē ʻoku maʻu ʻe he kau papālangi pea nau pehē, ko e meʻa pē te tau ala maʻu ʻaki e meʻa tatau mo e meʻa ʻoku maʻu ʻe he kau papālangi, ʻa e mafai, ʻa e ʻilo, Naʻa mo ʻenau nāunau tau. Ko ʻenau hanga tali e lotu ko ē naʻa nau haʻu. Ko e makatuʻunga ʻene tafoki ko ē ʻa Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ʻa ia ko e Haʻa Tuʻi Kanokupolu naʻa tau talanoa ki ai, naʻa nau hanga ʻo tali, naʻa nau poupou nautolu ki he kau misinale Uēsiliana. Naʻe mahino ʻaupito pē ʻa e tali ko ē ʻe ʻAta ia. Manatuʻi ko Hihifo foki ko e feituʻu ia ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Ka ko e ʻuhinga ko hono taʻetali ko ē ʻe ʻAta ʻa e lotu ʻi Hihifo. ʻE haʻu e lotu foki ia ʻo tali ia ʻi Nukuʻalofa ʻe Aleamotuʻa. Ko hono tali ko ē ʻe Aleamotuʻa, pea tali ai ʻe Tāufaʻāhau e lotu. ʻA ia ko e hingoa ia ʻo Siaosi Tupou-ʻUluaki, ko hono hingoa ia ko ē naʻe ngāueʻaki ko Tāufaʻāhau. ʻA ia ko ʻene ʻeiki ko e tangata ko Tupoutoʻa. Ko Tāufaʻāhau naʻe tokoni lahi taha ki he tuʻu ʻa e lotu ʻo hotau fonua mo ʻene tupulaki. ʻOku pehē ʻe he fakamatala ko e tefitoʻi ʻuhinga ko ē tali ʻe he houʻeiki, ʻa eni houʻeiki ko ē ʻo e Tuʻi Kanokupolu, Aleamotuʻa mo Tāufaʻāhau e lotu. Ko e ʻuhinga tefito ē ko e ʻuhinga fakapolitikale. Pehē ko e hili e pekia ko ē ʻa Tupoutoʻa, ʻa ia ko Tupoutoʻa foki ko e ʻeiki ia ko ē ʻa Tāufaʻāhau. Ko ia naʻe Tuʻi Kanokupolu ʻo pekia ia he taʻu 1820. Hili ʻene pekia ʻana naʻe ʻikai ke toe fakanofo ha Tuʻi Kanokupolu ia he taʻu ʻe valu. ʻA ia ko e foʻi taimi ko eni, naʻe takitaha fakalele pē houʻeiki ia honau ngaahi vāhenga, tautautefito ki Tongatapu. Naʻe mahino ʻaupito pē foki ko Tupoutoʻa naʻe tuʻi Haʻapai, pea ko ʻUlukālala naʻe tuʻi ʻi Vavaʻu. Ko Tongatapu pē ia, naʻe kei mālohi ai e mafai ko ē ʻo Haʻa Havea. Mahino ʻaupito pē ko e foʻi fakamatala ʻo pehē ko e taimi ko ē naʻe hala ai ko ē ʻa Tupoutoʻa. Naʻa ne lea ange ko hono tokua ko ʻene, ko e taha ʻene ngaahi lea ko ē naʻe ongona ko ē ʻene mate. ʻEne lea ko hono foha kia Tāufaʻāhau. Kapau te ne maʻu ivi pea ne fakaʻauha muʻa e Haʻa Havea. Pea naʻe ʻikai ke lava ʻe Tupoutoʻa ia ʻo fakaʻauha ʻa e Haʻa Havea. ʻA ia ko e foʻi vahaʻa taʻu ʻe valu ko ia, vahaʻa ko ē mei he pekia ko ē ʻa Tupoutoʻa ki he fakanofo ko ē ʻo Aleamotuʻa he taʻu 1827, naʻe takitaha fakalele fakavāhenga, fakavahe fonua, mei vāhenga kolo, fakakolo. ʻA ia naʻe nofo e mafai ko ē ʻi Tongatapu ʻe Haʻa Havea. Pea ko kinautolu ē naʻe tupu ai ko ē ʻa e ʻikai ke fakanofo leva ha Tuʻi Kanokupolu, hili ʻa Kingi Tupoutoʻa. Naʻa nau fakaʻamu nautolu ke nau maʻu e mafai. Ko e tūkunga naʻe hanga ʻe Aleamotuʻa. ʻO fakalotoʻi ʻe Aleamotuʻa mo hono ʻilamutu ko ʻUlakai, pea mo e fale ʻo e Tuʻi Kanokupolu ke nau tali e lotu. ʻA ia ko e tūkunga ko ia. ʻE fakaaoao ko ē ʻa Haʻa Havea, mo e ʻikai ko ē ke ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu he taimi ko ia. Naʻe hanga ko e meʻa ko ē fakalotoʻi ʻe Aleamotuʻa mo hono ʻilamutu ko ʻUlakai, ʻa ia ko ʻUlakai, pea ko e foha pē mo ia ʻo Tukuʻaho. Ko Tukuʻaho ko haʻana ko ē ʻa Tupoutoʻa, ko haʻana Tāufaʻāhau. ʻA ia ko Tāufaʻāhau, ko e tau talanoa ko eni ko e fānau kotoa nautolu ʻa e tuʻi ko Mumui. Ko Mumui ko haʻana Aleamotuʻa mo Tukuʻaho. Tukuʻaho ko haʻana Tupoutoʻa, haʻana Tāufaʻāhau. Tukuʻaho ko haʻana e ʻeiki ko eni ko ʻUlakai. Ko ʻUlakai, ʻasi mai he kamataʻanga pē ko ē lotu, ko e ʻeiki ena ʻe kau he fuofua tali ʻo e lotu. Tafoki ia ki he lotu. Naʻe mahino ʻaupito kia nautolu ē ʻoku nau ongoʻi ʻoku vaivai e ngaahi ʻotua muʻa ia ke toe fai ha tokoni. He tūkunga fakahisitōlia ko ē naʻa nau ʻi ai. Ke tokoni kinautolu ke fakalototoʻaʻi kinautolu ki he ngaahi tau. Ko ia, naʻe haʻu e houʻeiki ko eni, tautefito kia Aleamotuʻa, Tāufaʻāhau mo ʻUlakai. ʻOsi mateuteu nautolu ke nau tali ʻe nautolu ʻa Sihova ko e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻuhinga naʻa nau fakakaukau ʻo pehē, ngalingali ʻe maʻu ai e ʻamanaki lelei ki he kahaʻu ʻo Tonga ni. Ki he kahaʻu e Haʻa Tuʻi Kanokupolu mo e houʻeiki. Ko e taimi ia naʻe hake mai ko ē ʻa Tākaimaolangi, ʻa ia naʻa tau talanoa ko ē ki ai ko e ongo misinale ko ē naʻa na ō mai, ko e ongo tangata naʻa na ō mai ongo misinale Tahisi. ʻA Hape mo Tāfeta ko ē, ʻo nau hake mai nautolu ʻia Aleamotuʻa, ʻo fekau ʻe Aleamotuʻa ke nofo ai e ongo Tahisi ʻo malanga ʻi Nukuʻalofa. ʻO tupu ai e lotu, ē? Ko e ongo misinale ko ia, naʻe ʻikai ke na poto nai he lea faka-Tonga, pe ko e lea fakapapālangi. Ka ʻoku ʻi ai e mahino mei he meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Aleamotuʻa ia ke ako lea fakapālangi. Ka ko e naʻa ne fiemaʻu ʻe haʻane misinale papālangi ke haʻu ʻo akoʻi. Pea pehē naʻe faʻa toutou ʻaʻahi ki Hihifo, mei he 1826, heʻene fakaʻamu ke ʻalu ʻo ako lea fakapālangi. Ko e toe ko e fakaʻamu ʻa Aleamotuʻa, ko ʻene sio pē ʻana ia, Ko e feituʻu ko papālangi, haʻu mei ai e koloa mo e ngaahi meʻa. Fakaʻamu ia ke lava fetuʻutaki mo e kau papālangi. ʻOku pehē ʻe he fakamatala ʻa Misa Tōmasi ʻa e 19 ko Tīsema 1826. Naʻe hāʻele ange ʻa Aleamotuʻa. Ko Aleamotuʻa, ko Tupou, Aleamotuʻa ʻa e ʻeiki ʻo Nukuʻalofa, ʻoku ne fiemaʻu haʻane misinale papālangi. He ʻoku ne fiemaʻu ke ako e lea fakapapālangi. Naʻe fiefia pē ia ʻo ka foki ʻa Misa Hāsione, kau ʻalu atu au ki ai, naʻe ʻalu atu, naʻe aʻu pē tuʻunga ke ʻalu ʻa Aleamotuʻa ia ʻo kole kia Misa Tōmasi. Meʻa pea fakafoki ʻa Misa Hāsione ki ʻAositelēlia, mahino foki ʻikai ke tali e lotu, pea naʻa na lahi ʻena vākovi. Kae haʻu ʻa Misa Tōmasi ia ʻo akoʻi e lea fakapālangi ʻi Nukuʻalofa. ʻIkai ke. Taimi ko ē naʻe fekau mai, foki naʻe tau mai ki vaka ia ʻi Fēpueli. ʻA e vaka naʻe haʻu ai e tangata ko Misa Uasi. Mei ʻAositelēlia ko e haʻu ke tokoni, ke ngāue ʻi Tonga ni. Pea toe fakaheka pē ia ʻe Misa Tōmasi he vaka tatau pē ʻo fakafoki ki Senē ke ʻomi ha vaka lahi ke nau foki kotoa. Ko e ʻikai liʻaki e misiona. Manatuʻi ko e 1827. Ko e pehē ʻi he foki ko ē ʻa Misa Uasi, naʻe meʻa atu ʻa Aleamotuʻa ke ʻoange ngaahi meʻaʻofa. Pea ne kole kia Misa Uasi ke ʻoua muʻa e meʻa kae ʻalu ʻo kole ki he kau maʻu mafai ke mai haʻane misinale. Pea ʻoku pehē ko e kole ko eni ʻa Aleamotuʻa, naʻe tuʻunga ai e foki mai ʻa Misa Uasi mo e ongo tangata ko ē ʻa Misa Nātaniela Tana, mo Misa Viliami Kolosi, ʻa ia naʻa tau lau ki ai, ʻo nau loto ke nofo ʻi Nukuʻalofa, he malu ʻo Aleamotuʻa. Ko e ngaahi meʻa pē mei he ʻEiki, ko e fiemaʻu ʻa Aleamotuʻa ia ke ako e lea fakapapālangi. ʻAlu ia ʻo kole ki he tama ko ē naʻe foki ia, ke ʻomai e vaka ke fakafoki e kau misinale. ʻOku ou tui naʻe ʻalu atu e tama ia Misa Uasi ʻo ne tala ʻoku ʻi ai mo e ʻeiki ʻe taha ʻi Nukuʻalofa, ʻoku fakaʻamu ia ke maʻu haʻane misinale. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga lahi ia, naʻe foki mai ai e kau misinale ko ē, foki mai ko ē ʻa Misa Uasi ko ē pea mo Nātaniela Tana mo Viliami Kolosi, naʻa nau hifo nautolu ʻi Nukuʻalofa. Koeʻuhi ʻoku ou tui naʻe lipooti ʻe Misa Uasi, ko Aleamotuʻa ia ʻoku fakaʻamu ia ke hiki mai e lotu ʻo lele ʻo fakahoko ʻi Nukuʻalofa. Naʻe ʻi ai e kiʻi taimi ia naʻe toe foki ʻa Aleamotuʻa ki he lotu muʻa. Koeʻuhi he naʻe fuʻu fakafepaki fefeka ʻaupito e houʻeiki ʻo Haʻa Havea mo e kau mēmipa ko ē houʻeiki naʻa nau fili e Tuʻi Kanokupolu, ki heʻene tali e lotu. Pea ko e naʻe kiʻi holomui ai ʻa Aleamotuʻa mei he lotu. Kae ʻoua leva ke, pea ne fekau mo e kau misinale ke tuku mo e lotu ko ē naʻe fai ko ē ʻi he ngaahi falelotu. ʻA ia ko ʻene fiemaʻu ʻe ia ke lava ke fakanofo ia ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e hili ko ē hono fakanofo tuʻi, he 1827, pea ne toe foki mai leva ki he lotu. Ne toki iku ʻo papitaiso ia, he ʻaho 18 ʻo Sānuali, 1830, ʻo ui ko Siosaia Aleamotuʻa. Ne fai hono papitaiso ʻe he faifekau ko ē ko Misa Nātaniela Tana. Ko Aleamotuʻa leva naʻa ne fakamafola e lotu ki he houʻeiki. Hili ko ē ʻene tali e lotu, naʻa ne fekau atu e taha hono ngaahi kāinga ko Tupou Toutai ke ʻalu ki Vavaʻu kia Fīnau ʻUlukālala. ʻO talaange ke tafoki ki he lotu. Pea fekau leva ʻa ʻUlakai ke ʻalu ki Tāufaʻāhau ki he Tuʻi Haʻapai. ʻO talaange ki ai ke tafoki ki he lotu. ʻOku pehē naʻe ʻalu e ongo tama ko eni, tautautefito kia ʻUlakai ʻe ʻalu kia Tāufaʻāhau, ʻo ne fakahoko kia Tāufaʻāhau ʻa e fakaaoao ko ē ʻa Haʻa Havea mo e Haʻa Ngata ʻi Tongatapu. Pea kapau te nau ō mai ʻo tauʻi e lotu tokua ʻe he Haʻa Havea mo e Haʻa Ngata, ʻe tokoni mai tokua Pilitānia. Mahalo ko e foʻi fakakaukau ē naʻa nau sio ki ai, ngalingali ʻe lava ke ikunaʻi ʻaki e Haʻa Havea mo e Haʻa Ngata. Ko ia, mahino pē naʻe ʻi ai e ngaahi taʻu fakapolitikale ʻo e taimi ko ia, naʻa ne ofeʻi e houʻeiki Tuʻi Kanokupolu ke nau tali e lotu faka-Kalisitiane. Pea naʻe tafoki fakataha ai e houʻeiki ko ia, pea mo honau kakai. Faʻahinga ko ē naʻe fakafepaki e lotu, naʻe toki ikunaʻi kinautolu ʻe Tāufaʻāhau he ngaahi tau ko ē naʻe kamata 1837, 1838, ʻo lele ai pē ʻo aʻu ki he 1852. Ko e foʻi vahaʻa taimi ia naʻe haʻu ai ʻa Tāufaʻāhau ko ē ki Tonga ni, ki Tongatapu ʻo tauʻi ʻa e Haʻa Havea. Ko e foʻi vahaʻa taimi mei he 1837 ki he 1852 naʻe toki ikunaʻi ʻa pea. Kae kehe, ʻoku mahino mei heni ia naʻe ʻi ai e foʻi kafataha, ʻoku tau pehē ko e mali ʻa e houʻeiki ko ē he Tuʻi Kanokupolu mo e kau misinale. He koeʻuhi naʻe fiemaʻu ʻe he houʻeiki ia ke tokoni e kau misinale ke ikunaʻi honau ngaahi fili fakapolitikale ko ē, Haʻa Havea mo e Haʻa Ngata. Kae fiemaʻu e kau misinale ʻe he houʻeiki ke nau tokoni ke fakamafola ʻenau lotu. Pea ko e foʻi fakakautaha fakangāue ko eni, pe ko e foʻi mali fakangāue ko eni, naʻe tokoni ʻaupito ia ki he ongo faʻahi fakatouʻosi, ki he houʻeiki ko ē Tuʻi Kanokupolu, pea mo e kau misinale, ke takitaha aʻusia ʻene taumuʻa. Sai, ko e tafoki ko ē ʻetau faʻahau ki he lotu, ko e koloa mahuʻinga taha ia ʻa e kau misinale heʻenau feinga ke fakalotuʻi hotau fonua. Naʻe kau hotau faʻahau ia fakataha mo e houʻeiki tokolahi he taimi ko ia, naʻa nau taʻetui kinautolu ki he mafai ʻo e ngaahi ʻotua muʻa, mo ʻenau ngaahi ouau fakalotu. Naʻe kamata ʻene taʻetui pē ʻaʻana ia ki honau ʻotua fakafāmili. Koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke tokoni e ʻotua ko ia ki he feinga ko ē ʻene tamai ʻa Tupoutoʻa ke ikunaʻi ʻa Haʻa Havea. Mahino leva ki ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ivi ia ʻo e ngaahi ʻotua muʻa. ʻIkai ngata ai, ka naʻa mo ʻene ʻuluaki feingatau ko ē ʻi Velata fehangahangai mo Laufilitonga, naʻe ʻikai ke tokoni e ngaahi ʻotua muʻa ia kiate ia. ʻOku pehē ko e naʻe tuʻo taha pē ʻene lavea he tau, ʻa Tāufaʻāhau. Ngaahi feingatau kotoa pē naʻe fai, ko ʻene lavea he tau ko ē ʻi Velata. Pea ko e talanoa ʻoku pehē, naʻa ne tuku tokua hono tuʻa, ʻa ia naʻa ne pehē ki honau ʻotua fakafāmili, maluʻi hoku tuʻa kae hanga ia he tau ʻi muʻa. Ka hanga ia he tangata ko Fakaʻiloa Tonga ʻo hokaʻi ʻaki hono tao mei hono tuʻa ʻo lavea hono ʻateʻi vaʻe. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi meʻa ko ē naʻe tupu ai e taʻetui ʻa Tāufaʻāhau ki he ngaahi ʻotua muʻa, ʻoku ne pehē taʻemalava he ʻotua muʻa ke maluʻi ia he feingatau. Fakalalahi ʻene taʻetui. Lalahi pē foki mo ʻene mamata he ngaahi meʻatau ʻa e kau papālangi. ʻĀsili ai pē ʻene taʻetui ʻana ki he ivi ko ē ngaahi ʻotua muʻa ke fai ʻaki e tau. Ko ia, fakalototoʻa ia ko ē Tāufaʻāhau ʻi Aleamotuʻa naʻa ne fekumi ke ʻilo lahi ange e lotu fakakalisitiane. ʻO ne toutou folau mai ki Tongatapu he 1827, 1828. ʻO feʻiloaki mo e kau misinale mo e ngaahi fāmili ko ē ʻo ʻOna, Tāufaʻāhau kuo lotu, tautefito ko ʻUlakai mo Aleamotuʻa. Naʻe kamata leva ke ne faʻifaʻitaki ia ki he tōʻonga moʻui ko ē ʻa e kau Kalisitiane. Pea ne tuʻutuʻuni ki hono kakai ke nau ako, ke nau ʻai tōʻonga moʻui ko ē. Pehē e fakamatala ko ē ʻa Tōmasi Uesi. Ko Tōmasi Uesi eni ko ē naʻa ne liliu ko ē, naʻa ne ʻetitaʻi e Tohi Tapu ko eni Paaki ʻa Uesi. Kamata mei he taimi ko ia, ʻa ia ʻoku kamata pē eni he 1828, 1829. Naʻe liʻaki leva ʻe Tāufaʻāhau ia e ngaahi faiva ko ē mo e ngaahi kātoanga ʻi lotu. Kamata leva ʻene tauhi ʻe ia e tapu e Sāpate. ʻA ia naʻe mālōlō ai mei heʻene ngaahi ngāue kotoa. Manatuʻi teʻeki ke lotu ʻaupito he taimi ko eni. Ka ʻoku saiʻia pē tōʻonga moʻui ko ē ke fakatatau e tōʻonga moʻui ko ē ʻa e kau misinale. Naʻe aʻu ʻene meʻa ke ne siʻi ne ngāueʻaki e papālangi taʻelotu, naʻe haʻu ko e tangata kauvaka. ʻO hifo ʻi Haʻapai ʻo nofo ʻia Tāufaʻāhau. Hanga leva ʻe Tāufaʻāhau ʻo kole ki he tama ke ne akoʻi muʻa ia ki he ʻalafapeti, ke ne tohi ʻalafapeti ko ē fakapālangi ʻi he ʻoneʻone ko ē matātahi ke nau ako ai mo ako ai e niʻihi ʻoku fie ako. ʻO aʻu ʻene fiemaʻu ko ē ke ʻilo ki he lotu mo e meʻa ʻa e kau papālangi. Ke ne fekau e kauvaka pālangi ko eni ke lotu ki he ʻotua ko ē kau papālangi. He naʻa ne ʻosi langa ʻe ia hono fale faiʻanga lotu ʻi Haʻapai he taimi ko ia. Pea ko e taʻu 1828, naʻe ʻi Tongatapu. ʻO ne ʻalu ʻo kole kia Misa Tana, Natanila Tana, ke ʻange muʻa haʻane misinale ki Haʻapai. Pea naʻe pehē ʻe Misa Tana, he naʻe ʻomai mo e kole ʻa Fīnau ʻUlukālala he taimi ko ia ke ʻange haʻane misinale ki Vavaʻu. Pehē ʻe Tana ia, naʻa ne ongoʻi ko e kole ko ē ʻa Tāufaʻāhau, naʻe moʻoni ange ia ʻa e fuʻu fiemaʻu ko ē ʻa Tāufaʻāhau ko ē misinale, he fiemaʻu ʻUlukālala. Kae kehe, ko e meʻa naʻa nau fakaʻamu ke fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ko e sio koloa pē ʻa Tāufaʻāhau, manatuʻi kuo nau foʻi foki, ko e siʻi ʻave pē nautolu ko ē ko ʻenau koloa. Pea Siulai ko ē 1829, hāʻele mai Tāufaʻāhau ia ki Tongatapu, ko ʻene haʻu ʻo kole ʻene misinale, talaange ʻe Misa Tōmasi ia ki ai, ʻa ia ʻoku ou tui naʻe houhau ʻaupito Tāufaʻāhau he meʻa ko ē. Talaange ʻe Misa Tōmasi, pe ko ʻene ʻai pē ʻana e misinale ke maʻu haʻane koloa. Talaange ʻe Tāufaʻāhau, ko ʻene sio koloa ʻana ia, ka kapau ʻe ʻange misinale, te ne tauhi, te ne hanga ʻange hono vala, te ne langa hono fale, te nau ako, ʻe haʻu mo hono kakai nau ako e misinale. Mahino leva kia Misa Tōmasi, ʻoku moʻoni e kole ko ē naʻe fai ko ē ʻe Tāufaʻāhau. Sai, ko e sio ko ē kau misinale ki he kahaʻu ko Tonga ni, naʻe mahino ʻaupito kiate kinautolu ʻoku makatuʻunga e kahaʻu ia Tonga ni ʻia Tāufaʻāhau. Nau sio ʻoku mahino kinautolu ko e tangata ia, ʻoku mahino ko e tangata lahi, tangata toa. Ka ko e meʻa ko e ʻuhi ko e taʻetali ko ē e ata e lotu, Naʻe pehē leva e kau misinale ʻoku sai ke nau tali nautolu e kole ʻa Tāufaʻāhau. ʻOku mahino ko ʻAta ʻoku ʻikai ke ne tali ia ha meʻa. Tāufaʻāhau ʻoku haʻu ia ʻo kole haʻane misinale. Ko ia naʻa nau makatuʻunga ʻenau tuʻutuʻuni ko ē 1829 ke tāpuni e ngāue ko ē ʻi Hihifo. Nau fekau leva nautolu ʻe Misi Tōmasi ke ʻalu ia kia Tāufaʻāhau ki Haʻapai ʻo hoko ko ʻene faifekau. Kae kehe, ko e meʻa naʻe kiʻi taʻofi siʻi ʻa Misa Tōmasi. He naʻe pau ke ʻomai haʻane ngofua mei he kōmiti ko ē ʻi Lonitoni. ʻA e kōmiti ko ē naʻa nau hanga ʻo ʻomai ʻa Misa Tōmasi mo Misa Hasione ki Tonga. Ke maʻu haʻane ngofua mei ai ke ʻalu ki Haʻapai ʻo ngāue ai kia Tāufaʻāhau. Pea ko ia, naʻa nau fekau leva ʻa Pita Vī. ʻA ia ko Pita Vī foki ko e taha e kau tangata ko ē toko fitu naʻe ʻuluaki papitaiso ko ē ʻi Tonga ni. Ē? ʻA ia ʻoku mahino pē ko Pita Vī naʻe tuʻu ki muʻa he kau tama ko eni, he ʻoku ʻasi hono hingoa. Tā ko ē naʻa nau falala ki ai ke ʻalu ʻo ʻave lotu kia Tāufaʻāhau. Sai, naʻe ʻikai ke saiʻia Tāufaʻāhau ia. Naʻe ʻalu ʻa Tāufaʻāhau ia ʻo foki ki Haʻapai, ʻikai ke saiʻia he hangē ʻoku siolalo e kau pālangi ki ai. ʻIkai ke ʻange haʻane faifekau pālangi, kae ʻange pē faifekau Tonga. Pea ne liʻaki ʻa Pita Vī kae foki ki Haʻapai. Kae kehe, ʻene ʻalu ko ia, naʻe tō e fuʻu afā lahi ia he vaha. Mātuʻaki faingataʻa ʻaupito ʻenau tūʻuta ki Haʻapai, pea fakakaukau ʻa Tāufaʻāhau ai naʻa ko e afā ko eni ko e ʻuhinga ko ʻene taʻetali e faifekau ko eni ʻa Pita Vī naʻe ʻoange. Pea toe foki mai leva ki Tongatapu, kole fakamolemole, pea ne ʻave ʻa Pita Vī. ʻOku pehē ʻe Pita Vī naʻe tokanga ʻaupito ʻa Tāufaʻāhau ke ako e folofola. Pea ko ia pē naʻa ne taki ʻi he ako ki he lau ʻo e tohi. Ko Tāufaʻāhau, mahino ʻaupito pē ia, naʻe fiefia ʻaupito pē ia ke akoʻi ia ki he lau ʻo e tohi, pea mo hono tohi, mo lava ke tohi. Ka naʻa ne hanga ʻo siviʻi e lotu. Ko e meʻa eni mālie ʻaupito eni. Ko e tangata moʻoni pē Tāufaʻāhau ē, naʻe fiemaʻu ke ne siviʻi e mafai e ngaahi ʻotua muʻa ke ne ʻilo pe ʻoku moʻoni koā e mafai ko ē ʻo Sihova pe ʻikai. Ne hanga ʻo ʻuluaki meʻa naʻa ne fakaʻauha e fuʻu kalia, naʻe fuʻu kalia naʻe tuku pē ko e meʻa toputapu tokua ia ki he ngaahi ʻotua, hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo tutu e fuʻu kalia ko ia. Ko e ʻaho ʻe taha naʻa ne ʻave ʻa Pita Vī mo e kau tangata ke siviʻi e mafai ko ē ʻotua, ko honau ʻotua foki ko Haehaetahi. Pea ko e fuʻu ʻanga. Nau aʻu ko ē ki he fale ko ē taula Haehaetahi. Kole Tāufaʻāhau ki he taula ke ui mai Haehaetahi ke nau faikau. Ko ia naʻe kamata leva ke ului sino e faʻahikehe ia he taula ko ē Haehaetahi ʻo lele ʻene lalau ʻana ia. Meʻa foki naʻe hoko ko ē taimi ko ē, lalau ia hangē ia ʻoku ʻāvea hono toʻoa ia he faʻahikehe. Naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau ia ʻa e fuʻu ipu kava fonu, fakainu ʻaki e taula ka ne hanga ʻo taaʻi e fuʻu taula, taaʻi ʻo punaka, toe taaʻi. ʻA ia, mahino ʻaupito pē naʻe kei, taimi ko eni kei fakapoʻuli pē ʻa Tāufaʻāhau, heʻene taaʻi e taula, taaʻi pē ke mate e taula. Pea sio pea ne kaila kuo ikuna. Naʻe ʻikai ke saiʻia e tokolahi ʻo e houʻeiki ʻo Haʻapai e meʻa ko eni. Nau pehē kuo kamata ke tafoki ʻa Tāufaʻāhau ia ʻo lotu he lotu foʻou. Nau fokotuʻu ke puke ʻa Tāufaʻāhau ʻo haʻu, kae tāmateʻi e kau muimui ko ē ʻo e lotu foʻou naʻa nau kau fakataha. Taimi ko eni ʻoku pehē, teʻeki ke ʻalu ʻa Tāufaʻāhau ki he lotu. Toki kamata e ʻalu ʻa Tāufaʻāhau ki he lotu. Ke ne fanongo ʻoku ʻai ko ē ke nau hanga ʻo tāmateʻi ia. ʻOku pehē tokua naʻe ʻaho ʻe taha naʻa na ō ki tahi mo Pita Vī. Pea kakau atu ʻa Tāufaʻāhau ki loto moana ʻo ui mai ngaahi ʻotua ko ē ʻa Haehaetahi ko Tāufatahi. Ke nau haʻu kapau ʻoku moʻoni ko e ngaahi ʻotua nau tuʻu. Pea ʻikai ke haʻu ha taha. Ka naʻe ʻikai ke ngata pē hono siviʻi ʻe Tāufaʻāhau e ngaahi ʻotua muʻa. Naʻa ne siviʻi mo e mafai ʻo Sihova. ʻA ia ko e talanoa ko ē ke nau folau ko ē vaka he kalia pea ʻasi hake e fuʻu ʻanga pea ne pehē ko Haehaetahi pea ne hokaʻi hake e taao ʻo hala. Pea ne hanga leva ʻo lī ʻa Pita Vī mo e motuʻa ʻe taha ki tahi, ke na ō ʻo ʻange e taao ki Haʻa. Ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo fakamoʻoni ai pe ʻoku moʻoni koā e mafai ʻo Tāufaʻāhau. Ko e fefē mālie foki ʻa Tāufaʻāhau, fefē kapau naʻe kai ʻa Pita Vī ʻa e ʻanga, ē? Mahino pē ʻikai ke ʻi ai ha ola lelei ē. Mahalo ko e ʻaho ko eni mahalo naʻe fiu e ʻanga ia. Pe ko e ʻanga ʻaho fitu ia naʻe ʻikai ke ne fie kai ʻe ia ha taha ʻaho ko ia. ʻO hao ʻa Pita Vī mo e tangata ko ē naʻe lī ki tahi, na ō mo e taha. Hoko leva ʻa Tāufaʻāhau ko e toʻa ia e lotu foʻou. Ē? ʻA ia ko e ngaahi sivi ko ē naʻa ne fai, siviʻi e lotu muʻa, siviʻi e lotu foʻou. Ko ʻene sio pē naʻa ke ʻiloʻi pe ko fē meʻa ʻoku moʻoni. Ko ʻene ʻilo ko ē ʻoku moʻoni lotu Kalisitiane, naʻe kamata leva ke ne tuʻu ia ʻo faitau ke fakaʻauha ʻa e lotu hīteni mei Haʻapai. Naʻa ne tutu e ngaahi fale taula ko ē ʻi Haʻapai, ʻa ia ko e ngaahi fale foki naʻe ui ko e ngaahi potu tapu, ngaahi fale tapu. Ko e lau ko ē ʻa Kapiteni Kuki. Ko e ngaahi fale taula, ko e ngaahi fale tapu. Ne hanga ʻo tutu e ngaahi fale ko ē ʻi Haʻapai, pea ne fekau ki he kakai ke nau liʻaki e lotu muʻa ka nau tafoki he lotu Kalisitiane. Mahuʻinga e meʻa ko eni ko e ʻaho ni, hangē ʻoku toe foki haʻu e kakai ia ko eni kau ako ia feinga ke fakafoki tautolu ki he lotu muʻa. Ka naʻe ʻosi ʻilo he kakai ia mo tau fakahau mo meʻa, ʻoku loi e lotu muʻa. Ko e 1830 naʻe toki ʻalu atu ai ʻa Misa Tōmasi ko ē ki Haʻapai ʻo hoko ko ʻene faifekau. Naʻe ʻalu atu ʻa Misa Tōmasi he 1830, toe pē motu ʻe tolu ʻi Haʻapai, teʻeki ke nau tali e lotu. ʻA ia ko Nomuka, Tungua, ko ʻUiha, Nomuka, mo Tungua, ē? Ko e foʻi motu ʻe tolu ko ē naʻe kiʻi faingataʻa. Feingaʻi ko ē ke nau. Ka neongo naʻe tali ʻe Tāufaʻāhau e lotu foʻou, ka mahino ʻaupito mei heʻene taaʻi ko eni ʻa e taula ko ē ʻa Haehaetahi. Teʻeki ke ne fuʻu maʻu ʻe ia e ngaahi ʻulungaanga fakalotu, ʻa e ʻulungaanga faka-Kalisitiane, ko e fai meesi, ko e anga mokomoko. Ngaahi meʻa naʻe toki maʻu kimui, ki he tupulaki ko ē ʻene moʻui. Ka ko e founga pē naʻe fai, ko e pau pē ke ne aʻusia e ngaahi meʻa. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe sivi ʻe Tāufaʻāhau, ʻene hanga ko ē ʻo toʻo e tapu, fakataputapui ko ē ngaahi lotu muʻa. Manatuʻi foki ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe pehē, kapau te ke hanga maumauʻi e tapu ko ē lotu muʻa, te ke fakamalaʻia ko ē he tātukiʻi ko ē he kau taula. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kia Tāufaʻāhau. Naʻe tokoni ʻaupito e ngaahi meʻa ko ia ki ai, mo e kau ai pē mo ʻene toʻa. Ke ne hanga fakamafola e lotu ʻi Haʻapai. ʻE aʻu ai pē ki ʻUvea. Naʻe toki papitaiso ia ʻi he ʻaho 7 ʻo ʻAokosi 1831. Manatuʻi naʻe papitaiso pē ʻa Aleamotuʻa he 1830. Papitaiso leva Tāufaʻāhau he 1831. ʻO ne toʻo e hingoa ko ē Kingi Siaosi, ko e hingoa ko ē Tuʻipilitānia. Taʻu pē ko ia, ʻoku pehē naʻa ne ʻalu ʻo fakaului ʻa Fīnau ʻUlukālala Tuapasi ko e Tuʻi Vavaʻu. ʻE tokoni naʻe ʻita ʻa ʻUlukālala e kau misinale, kae ʻikai ke ʻange haʻane misinale, pea tafoki ia ʻo kiʻi fakafepakiʻi e lotu. Kae kehe, naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo fakafoki mai ia ke haʻu ki he lotu. ʻO aʻu ai e lotu foʻou ki Vavaʻu. ʻE fakalotoʻi ʻe Tāufaʻāhau ʻUlukālala ke na fakaʻauha e lotu muʻa ʻi Vavaʻu. Ko ia, tuʻutuʻuni ʻe ʻUlukālala, tutu e fale taula kotoa pē, fale tapu kotoa pē ʻi Vavaʻu. Pea naʻe lau ai e meʻa ko eni ko e ikuna ia ʻa Sihova he lotu muʻa. Kae kehe, naʻe tupu ai e angatuʻu ia ʻa e kau Vavaʻu, ko e ʻuhinga naʻa nau fehiʻa pē nautolu he lotu foʻou. ʻO taki pē ia he tokoua pē ʻo ʻUlukālala ko Lualala. Tangata naʻe haʻu ko ē ʻo fokotuʻu e kolotau ko Ngeleʻia ʻi Tonga. Ko Lualala. ʻA ia naʻe hanga ʻe, naʻe ʻalu atu ʻa kole tokoni mai ʻa ʻUlukālala kia Tāufaʻāhau, ʻalu atu ʻa Tāufaʻāhau ia ʻo ikunaʻi ai kinautolu pea nau haʻu nautolu ki Tonga ʻo toe fokotuʻu ai e kolotau ko Ngeleʻia. Kae kehe, ko e ola lelei ko ē ʻa e kautaha ko eni ʻe Haʻa Tuʻi Kanokupolu mo e kau misinale Uēsiliana, fakavaivaiʻi e ngaahi fili fakapolitikale pea fakatafoki e kakai ki he lotu. Naʻa nau lau e meʻa ko ia e ola lelei ʻo e ngāue ko eni ko e aoniu ia ʻa e ʻOtua. He ko e pehē, he tafoki ko ē ʻa ʻUlukālala ko ē lotu naʻe pehē ʻe Misa Tōmasi, ko e tuʻi mo hono kakai, ʻoku nau tauhi ki he lao ʻa e ʻOtua. Pea kuo tetetete pea tō ʻa e ngāue ʻa Sētane ʻi he huafa ʻo Sīsū, tukulolo e lotu ʻaitoli, pea kuo holofa hifo ki he efu. Ko e ngāue eni ʻa e ʻOtua, pea fakaofo ki he kakai. ʻA ia ko e tafoki ko ē ʻa e houʻeiki mo honau kakai ki he lotu foʻou naʻe lau ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Pekia ʻa ʻUlukālala he 1833, naʻe ʻosi hanga ia ʻo fokotuʻu ko Tāufaʻāhau te ne fetongi ia he Tuʻi Vavaʻu. Ko ia, ko e aʻu ki he 1833, manatuʻi kamata pē lotu he 1827 ʻi Nukuʻalofa. 1833 pē kuo ʻosi Tuʻi Vavaʻu, Tuʻi Haʻapai ʻa Tāufaʻāhau. ʻO mahalo ko e taimi ko eni, mahalo taʻu 30 tupu pē ʻa Tāufaʻāhau. Ka ʻi ai leva e kiʻi talanoa fakaoli, ko e pehē ko ʻUiha, ko e motu fakamuimui ia ko ē naʻe fakatafoki e lotu ʻi Haʻapai. Ka fakakakato leva e tafoki ʻa Haʻapai mo Vavaʻu ki he lotu faka-Kalisitiane. Ko e kiʻi lea ko ē, ko e taha ʻa Masilamea. ʻA ia ʻoku pehē, ko e taha e ngaahi folau ko ē ʻa Tāufaʻāhau ki Vavaʻu, naʻa ne kole tokoni ki he kau toʻa ʻUiha. Manatuʻi ko ʻUiha ko e fāmili pē ʻoʻona koeʻuhi ko ʻene faʻē. Pehē foki ko ʻene faʻē ko hano konga Kamalupō. Kae kehe, naʻe kole tokoni ia ki he kau toʻa ko ʻUiha, pea ne pehē, ʻoku ʻi ai e malumu ʻi Vavaʻu. Ke nau folau mai muʻa ke nau tauʻi e kau toʻa Vavaʻu. Aʻu atu e kau toʻa Vavaʻu ia ko ē ki Vavaʻu, talaange ʻe Tāufaʻāhau ia ko e malumu ena kuo ʻosi mātuku ia. Ka nau ō muʻa ki Masilamea. ʻA Masilamea ko ē ʻi Neiafu, ʻo puke mai puaka mei ai ke ʻai ʻaki hanau haʻu. Ka ko ē kuo ʻosi hanga ʻe Tāufaʻāhau ia ʻo faleʻi e kau toʻa Masilamea, ko Masilamea, kau toʻa Masilamea, naʻe ʻiloa ʻaupito ʻenau foʻi he tau. Tau kotoa pē ʻenau kau ʻenau foʻi. Hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo faleʻi e kau toʻa Masilamea, ke nau toiʻi e kau toʻa ʻUiha ʻo nau hanga ʻo puke ʻo haʻi ʻo ʻomai. Aʻu atu e kau toʻa ʻUiha ko ē ke puke mai puaka, puke nautolu e kau toʻa Masilamea, ʻo haʻi nautolu ʻo ʻomai kia Tāufaʻāhau. Pea pehē tokua naʻe toki kata ʻa Tāufaʻāhau. ʻO tō ai e lea ko ē ʻoku pehē, ko e toki taha ē ʻa Masilamea. Pea ko e pehē ko e tupuʻanga ia ʻa e lotu tafoki ʻa ʻUiha ki he lotu, mahalo ne nau mā pē ʻi hono lavaʻi kinautolu he kolo ʻi Vavaʻu, ko e pē lau ha kolo ha kau toʻa. Kae kehe, neongo e moʻoni e feinga e kau misinale ke fakalotuʻi ʻa Tonga, ka ko e kaunga lahi ʻaupito e kakai Tonga ki he ola lelei ʻenau ngāue. Hangē tautefito ki he tafoki ko ē ʻa e houʻeiki, neongo naʻa nau tafoki nautolu he ʻuhinga fakapolitikale, ka naʻe faifai atu ʻenau ʻilo lahi ange ki he lotu, pea nau hoko ko e kau ʻevangeliō lalahi ʻo e lotu ki honau kakai, tautefito kia Tāufaʻāhau. ʻOku lau ʻe ha taha ʻo e kau misinale Tonga ko ē ki kamataʻanga, pehē ko ʻene talanoa eni he 1838 kia Tāufaʻāhau, he taha ʻenau ngaahi folau kalia. Pehē ʻe ia, naʻe ʻohovale ʻaupito he ko Tāufaʻāhau pē naʻe kapiteni he folau. Ko e kapiteni ʻa e tuʻi, naʻa ne ui mai ʻene kau tangata he efiafi mo e pongipongi, ʻo nau hiva ngaahi himi, ʻo nau tūʻulutui hifo ʻo lotu, lolotonga folau e kalia. ʻO ne pehē ko e tuʻi pē, ko Tāufaʻāhau pē, naʻa ne fai e lotu ko ē maʻa hono kakai. Ko e meʻa mālie, he ʻoku ʻikai ke tau faʻa fanongo tautolu he ʻaho ni, ʻoku fai ʻe Tupou Ono ha lotu maʻatautolu, tapu mo ia. Ka ko e Tāufaʻāhau ia, naʻe ʻasi naʻa ne fai e lotu maʻa hono kakai, ko e talanoa ko ē ki he malanga naʻe faʻa haʻu, ko ʻene hāʻele mai ki Tonga, te ne fai malanga pongipongi, malanga efiafi. Kae kehe, ko e lava ko ē kau misinale ʻo lea faka-Tonga, ʻe tokoni lahi mo ia ki hono fakalotuʻi e kakai tuʻa. ʻOku manatuʻi foki e kakai tuʻa, tautolu ko eni tuʻa, naʻa tau fiefia tautolu he tali e lotu koeʻuhi, he naʻe tau hoko tautolu mahuʻinga. Manatuʻi kimuʻa ai naʻe lau kitautolu ko e kainanga e fonua pē ke tāmoloki houʻeiki. Ko e efu pē kitautolu ke fakapoongi. Naʻe haʻu e lotu faka-Kalisitiane ʻo talamai ʻoku ngaohi, naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he ʻīmisi ʻoʻona, ʻo tuʻunga tatau e taha kotoa pē. Naʻe fiefia e kakai tuʻa ia, ʻo lahi e tafoki e kakai tuʻa pē ia, ʻo tali e lotu. Manatuʻi ko e houʻeiki naʻe ʻikai ke nau meʻa nautolu ʻe ala maʻu mei he tafoki e lotu, tuku kehe ange e ngaahi meʻa ko ē naʻa nau ikunaʻi ʻo nau mai. Fili fakapolitikale. Kae kehe, ko e ola lelei e ngāue fakalotu ʻi Tonga, naʻe tupu ia koeʻuhi ko e tafoki ʻa e houʻeiki ke tali e lotu. Nau tui, ʻe lava e lotu Kalisitiane ʻo fakakakato ʻenau ngaahi fiemaʻu vivili ʻi he sōsaieti. Tatau pē ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui, mo e ngaahi fiemaʻu fakalotu. Tautefito ki he fiemaʻu ko ē ke ikunaʻi honau ngaahi fili. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ia naʻe hoko ai e vīsone ko ia ʻa Tāufaʻāhau, ʻo ne hanga ʻo ikunaʻi kotoa ʻa Tonga, ʻa Tonga kotoa. Fakatahatahaʻi kitautolu. ʻO hoko leva ʻoku kei tuʻu pē hotau puleʻanga he ʻaho ni ko e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. Neongo e teu ko eni ʻetau fili Fale Alea, ka ʻoku teʻeki ke liliu e faʻunga hotau fonua ko ē naʻe kamata mai ʻaki. Kei tuʻu pē ko e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone. ʻA ia ko e konisitūtone ko hotau fonua. Ko hono faʻu ko ē konisitūtone pea te ke sio ki ai. Ko e konisitūtone, naʻe faʻu ia ke maluʻi ʻaki e tuʻi mo e houʻeiki, mei haʻanau toe fakaehaua ʻa kitautolu e kakai Tonga. Meʻa mālie ʻaupito. Naʻe ʻikai ha meʻa ia houʻeiki te nau hū maʻu mei he meʻa, naʻe pau ke nau tukuange nautolu ʻenau ngaahi mafai, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa Tāufaʻāhau. Ka ko tautolu e kakai tuʻa e fonua. Naʻa tau maʻu ʻe tautolu ai ʻa e faingamālie. Pea kapau ʻoku tau sio he ʻaho ni, ngaahi feinga fakatemokalati ko eni ʻoku faifai pē ʻo aʻu ʻo tau laka ʻo ʻalu atu e kakai tuʻa ʻo palēmia mo minisitā e fonua. Ko e konga pē mo ia e ngaahi lelei ko eni e ngāue ʻa e konisitūtone naʻe fatu. Koeʻuhi ke maluʻi ʻaki hotau fonua. Kae kehe, ko ʻetau sivi fai uike kahaʻu, ʻetau sio pē ʻo toki ngaahi feinga fakalotu ko eni hono ʻomai lotu ki Tonga. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻe makatuʻunga ai hono tali, hono taʻetali kinautolu, ē? ʻA ia ko e fuʻu tali lōloa veve, ko e meʻa ko e fehuʻi pē naʻa ku ʻoatu, ē? Mahalo pē ka u ʻoatu e fehuʻi pē ia. Meʻa ko e fakamatalaʻi mai ia ko e tau sivi pē. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Naʻe ʻi ai e tangata kuo tau faʻa hau, ʻi he finangalo ʻi ho ʻaloʻofa ongongofua, ke ne tali e lotu faka-Kalisitiane, ke ne lava fakatahatahaʻi homau fonua, pea fatu ai mo e lao ke puleʻi ʻaki ʻemau moʻui, pea lotu ai ʻemau ngaahi kui ʻo aʻu mai kiate kimautolu. Mau fakamālō ai. Mau kole ʻOtua ke mau koloa ʻaki muʻa e lotu ko ia. Pea mau fai ki he moʻoni ʻo e lotu, ʻo mau tauhi ki hoʻo folofola mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo vaivai ki ai ʻemau moʻui, ke mau mātuʻaki hoko ko e kakai ʻoku fakatapui hoʻo huafa māfimafi ʻiate kimautolu mo siʻomau hako. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.